مرحبا، معكم جولي رمال. اليوم نحن بدنا نركز على ال stretching holistic warm up مع وزن خفيف، يعني كيلو، كيلو ونص بتكون maximum. Ready؟ Let's grab our weights من هون. Excellent. So اول شيء نحن بدنا نركز هون كتاف. We're gonna start circles لورا، okay؟ If you have a lot of energy واكيد بدي شوي cardio، فينا نعمل side touch هون 10 مرات. مهم have fun, move your body. Let's go 5 4 3 2 1. هلا زيت الشيء بس لقدام 10 مرات. Full body warm up. 3 4 5 6 7 8 9. على 10 نحن عندك stop هون. You're gonna reach your hands لفوق مع control وشوي شوي لتحت، okay؟ هيدا اسمه swinging double arm swing. It goes like this. 3 4, number 5, breathing, keep your hands straight. 6, number 7, number 8, excellent, number 9. على 10 في stop هون، بس وحدة ايد لتحت لفوق 10. Full stretch، جلسة ظهر هون. 3، يلا 4, keep going, number 5, excellent, 6 7, number 8, number 9. على 10 بدي اعمل زيت الشيء بس ايد شمال. هلا عم ننزل لتحت لفوق مع full control، okay؟ If you find it هيدي بتكون شوي صعبة، شيل الوزن ما في مشكلة، okay؟ هيدي شوي advanced level training لعضلات هون. Let's go number 4 5 6, keep going, swinging your hands. 8, number 9. على 10 نحن عندك stop هون. We're gonna slowly circle لورا، افتح الصدر هون، نرجع نفس inhale، شوي شوي control، هيدا لظهر هون. Inhale, press back. 3، يلا بعد في 2، number 4, press back, excellent. اخر وحده على 5 بدي اعمل زيت الشيء بس لقدام 5 مرات. يلا let's go number 1, control لقدام، okay؟ It looks easy بس نحن عم نشتغل كثير عضلات هون، كتاف، الظهر، abs are inside. يلا بعد في 3، excellent، بعد في 2، يلا اخر وحده and we stop هون. خلينا نركز هون على stretching لاجرين. Very easy. We're gonna touch and squeeze your shoulders لورا هون، okay؟ هذا لظهر هون، اجرين ظهر، اجرين ظهر. كفي هون على 10. 3 4 5 6 7 8 9 10. Mini break، بتنفس، breathe، okay؟ زيت الشيء بس هلا full stretch لورا، يعني هون 1 لتحت لفوق. Let's go 3 4 5 6 7 8 9. على 10 drop your weights هون على الأرض. You're gonna push down 10 pulses. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Stop. Okay, you're gonna lift your left hand هلا up and down 10 pulses. 2 3 4 5 6 7 8 9. على 10 stop. نحن بدنا نعمل زيت الشيء هلا على اليمين. Are you ready? Let's go. It goes like this. Number 1, number 2, 3 4 5 6 7 8, number 9. على 10 في stop، مرتاح شوي لقدام. So بس عم تعمل cardio، okay، او تعمل warm up مع وزن خفيف، نحن بتحس هيك our heart rate goes up. هيدا شوي cardio كمان عم شد اكثر العضلات هون، okay؟ So it's a great way to build شوي ال muscles، العضلات يعني، okay، naturally. خلينا نركز هلا ال stretching لاجرين، okay؟ ما الوزن خفيف هون، we start very easy. اول شيء ايدين لفوق number 1، بعدين ننزل على الارض number 2، على 3 شد الظهر هون، okay؟ So it goes 1 2 3. All right? أسرع if you want. Let's go. It goes 1 2 3 1 2 3. هيدا 3، هلا 4. Excellent. Keep going. 5 and press back. 6 6 6 7. Keep going. Full power. Press back. 8 8 8 9 9 9. اخر وحده 10 10 و10. Excellent. نحن خلصت هيدا اجرين. Let's turn هلا على الاجر اليمين. Same concept, full stretch، جلسة ظهر هون. Inhale, exhale, drop down and pull back number 1. It goes 2, 2, 2. Swing your weights with momentum هون and أكيد في control. هيدا 3، 4، 4، 4. Continue. 5، excellent. 6، 6، 6، 7. يلا full range of motion لفوق. 8، excellent. بعد في 2. Number 9. يلا آخر وحدة full push and excellent. Okay، خلينا نركز على الرجلين هلا على النص. زيت concept. We go 1, touch 2 and pull back 3. Again, 1, 2 and 3. This is number 2, okay? So أكيد let's do it a little bit faster. نحن بدي cardio، بدي workout هيدا الصبح. Ready? Let's go. 3، 3، 3، 4، 4 و4. Continue full power. 5. Excellent. يلا 6، 6 and 6، 7، 7، 7. Excellent way to work out. Very natural, holistically. Number 8. Let's go number 9. يلا آخر وحدة and stop هون، مرتاح ال heart rate. Alright، خلينا جلسة ظهر هون. ركز على ال full body warm up والحركات كمان عم تعمل toning ل upper body. Very easy concepts. We go number 1, number 2. Again, it's 1, press back 2. Open your chest هون 2. خلي الوزن خفيف. Remember maximum كيلو ونص. 3، 4 و4. Full power. Excellent. Number 5، 5، 6، 6، 7، 7، 8، 8، 9، 9، 10، 10. مرتاح شوي العضلات. Alright, so نحن خلصت the basic warm up for the upper body، شوي lower body. خلينا نعمل شوي workout لإجرين مع stretching مع warm up, everything combined as one. Very simple. We go squat, reach your hands, circle right all the way 5 times. 3, 4, 5 and نرجع هون squat 2 and circle اليمين. يلا نحن بدنا نعمل 3 مرات هون على اليمين، بعدين 3 مرات على الشمال. All right, drop down. Again, it's circle. 1, 2, 3, 4, 5. Drop down to squat number 3. All right, stop. هلا على الشمال زيت الشيء, okay? We start squat, circle على الشمال, number 1, number 2, 3, 4, and 5, and drop down. Again, we go circle 1, 2, 3, 4, 5, drop down 2. آخر وحدة, we go circles على الشمال 1, 2, 3, 4, and على 5. نحن بدنا نركز بس على squats, power squat stretch 2, number 3, number 4, على 5. خلي الوزن هون على الجنب، مرتاح شوي العضلات كرمال workout, pressing back لورا لفوق شوي. Okay. Don't forget when you work out with weight لازم تعمل شوي stretching so you don't build أكتر stress و tension بالعضلات. بس خلصت, what do we do? 3 big arm circles this morning. بتنفس, feeling great. You finished your warm up with weight. One more big circle. Don't forget to watch me next time for new exercises, full body training holistically. See you.